Evo nas. Ful spušta, ne. Pa ovce tudi se vidi, smeni nas gazi. Ful dolg je 10 km spopost. Evo, mali veter, malo se vodo. 4 po mali, 2-4. Sem na gor nek sem bil, ker sem videl prej ladjo. Tam to gre tam en par kilometrov okolo. Zdaj pa nazaj počasi. Zdajle je 60 km, nek fajen bo. 120. Ura je pa 15 do 8. Nič. Ajmo se naprej matrati. Ćao.